Ndai gaw KBC ginjaw kaw na e, hkalup hpung sha n-ga na, kaga, nawku hpung makam yawng hpe mung ndau shabra ai laika re, ndai gaw anhte TKBC hta mung anhte galaw na lamang nga re majaw, ndai hte seng na kachyi mi aten la mayu hku re, shawng nnan laika hpe shawng hti dan na nngai. De, KBC nawku hpung ni yawng, OKBC maigan mungdan, ginlam, laika hpaji sasana ap nawng sara num yan hte seng ai lam, Hkristu hta maigan mungdan shara shagu kaw nga ai nu wa hpung masha ni hpe, 2024 lusha gam kyu hpyi na hte seng nna lajin dat ga ai law. Langai, praw 19 shata man 1, 2015 ya shana KBC laika hpaji sasana ap nawng sara num yan hpe roi rip sat kau ai manghkang hte seng nna, tsang hte tsang laika ni ga saga ai, maigan asuya wuhpung wuhpawng ni hpe mung ga saga ai. Lahkawng, jep sagawn komiti mung marai 15 lawm rai san da saga ai. Hpyen asuya gaw anhte gade ram, gade ram hkyem da tim, shi maga hta makawp maga nhtawm, mare masha shing n rai, wunpawng sha ni hpe madi madun wa na zawn byin nga ai. Masum, ndai sara num yan a manghkang gaw sara num yan a matu sha n re ai sha, wunpawng sha ni yawng a manghkang, Myen mung ting a manghkang, mungkan a issue rai mat sai, grau nna gaw hpyen dap a jahtum ten du sai ngu kam nga ga ai. Mali, tengman ai mahtai lu la u ga, anhte Hkristan ni, nawku hpung shagu rau akyu jawm hpyi ra sai hku re, dai majaw, praw 7 shata man 2, 2015, Myitkyina mare hpung gai sakawp marai 700 rau hpawng de ai sara, sara num ni hku nna, Karai Kasang mahtai jaw na matu 2024 akyu aja awa hpyi na myit hkrum da saga ai re majaw, lawu na lamang ni hta akyu hpyi ga law, anhte galaw na nhtoi gaw, shata man 2, praw 19, 2015, bat 4 ya rai na re, jahpawt hkying 6 kaw nna, shata man 2, nhtoi 20 ya, 2015 jahpawt hkying 6 du hkra, ndai gaw lusha gam kyu hpyi ga. Dawi gaw, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai, ngai chyawm gaw, nang roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa mying ningsang hte nang kaw sa ring ngai, 1 Samuela 17:45, dai gaw masing langai, nawku jawng kaw yawng hpawng de nna, langai hpang langai kyu hpyi na, 20 ya shata man 2, 2015 jahpawt kyu hpyi ngut ai shaloi she hpungdim kyu hpyi nna bra na, ndai masing re, kyu hpyi na lam hte seng na, langai, mungdan amyu nawku hpung wuhpung hpawng dinghku marai hkum shagu shut shai lai wa sai mara ni hpe hpyi nem tawngban na, lahkawng hta laika hpaji sasana sara num yan hpe roi rip sat ai masha ni hpe jan a npu kaw Karai Kasang lawan shadan shadawng ya na matu, masum hta mara lu ai ni a malai, mara n lu ai ni mara kata bawng ndai na matu, mali hta gaw, ndai amu hte seng nna jep joi lam, jahkrit shama lam ni a majaw hkrit gari nga ai kawngka mare masha ni a matu, manga, tengman ai mahtai lu la na matu, shakut nga ai komiti ni yawng tengman dinghpring ai maga tsap nna, nden marai ja ja hte amu galaw lu na matu, kru hta ndai mabyin a majaw Karai Kasang anhte a ntsa e galaw ai amu kaba hpe grau chye na lu na matu, sanit hta sara num yan sha n-ga, Myen mung shara shagu kaw n tara ai hku, dip up zingri zingrat sat nat hkrum nga ai mung masha ni yawng a matu ngu nna kyu hpyi na lamang, ga baw sanit hte rai na, laika yawng kaw shabra da hte maren, ndai hpe hti dan sai hku re. Rai anhte buga hpung hta mung, ndai lamang hpe aja wa galaw na re majaw, anhte nhtoi 19 ya, jahpawt hkying 6 kaw na 20 ya, hkying 6 jahpawt du hkra anhte ndai kaw matut manoi lusha gam hku na kyu hpyi na re, anhte kyu hpyi gawk mung laksan san da na re, dai re majaw, ndai hta e anhte mying jahpan hpe ma anhte dai ni hta na hku re, nhprang hku na gaw anhte marai langai, minit 30 hku na i, dai gaw, mying chyawm ga ya marit. Ndai hpe woi awn na gaw, anhte hpung up sara, Sara Chyang Maja Du Shan hku na, ndai gaw lit hkam hku na woi awn na, 2024 tup shi nang kaw nga na re, ndai galaw na hte seng na ma, anhte ya ten hta sara hku na, zing yang i, gara hku galaw na ngu hpe sara hku na sang lang dan ya na matu, hpung ga let sa. Chyeju kaba sai. Akyu hpyi ai hta e anhte lusha kam akyu hpyi ai gaw kaba dik ai laknak re. Ndai bai anhte KBC gaw kam ai. Dai wa she ten daw ni hta anhte lusha kam akyu hpyi ai, grai tam du lam ni nga ai. Ya, ndai ten hta e, anhte a 52 yen hta sha n-ga, ya ten hta gaw, hpyen majan de seng ai gaw, mana maka, tsaw dik ai shara madang de du wa sai. Laika ginjaw kaw mung, hpyen dap ni gaw, hpyen ni gaw, 1000 hku kaput mat sai, ya gaw. Laknak kaba nga ma nga, dai gaw, shadum da na, ya hte lai wa sai bat hta pyi gala dap de, sanat kaba gap na shatsang hpang sai. Dai re majaw gaw, anhte Israela amyu masha ni, bainam hpung zawn sha re ai, Suri masha ni, shit chyang hkra rai kaput ai, rai timung, Karai Kasang gaw Israela hpung masha ni a akyu hpyi ai nsen hpe madat ya na, makawp maga let awng padang lu ai. Ndai gaw, dai ni anhte a mungkan shara n-gup hta nga nga ai anhte amyu sha ni a lit kaba rai sai. Dai majaw gaw, ngai lajin mayu ai gaw, mai byin ai daram, dai shani gaw anhte lusha kam ga. Dai ni mi anhte lusha kam ai a majaw, anhte a nawku hpung a matu, anhte a mungdan a matu, anhte amyu sha ni a matu, gade tang du mat wa na ngu hpe, kabu gara myit dum let, myit shara mu na anhte galaw ga, ngu na lajin mayu ai re. Mai byin yang gaw, anhte ndai shara gaw e, mai byin ai ni, du sa rai na, na gaw hpawng hte let, anhte gaw, Chyum laika ni hpe anhte gaw, jawm hti hka ja n-gun la rai nga ai. Langai hpang langai, shi aten hte aten, anhte akyu hpyi lam hpe galaw na re. Ngai gaw, mung du wa tsun sai hte maren sha, ngai gaw ding-ya nga na re ai. 97 ni a shapawt 6600 ngai gaw ding-ya nga na re ai. Nang gaw wa nga lawm lu na ni mung, wa nga ga, ndai hku na ma, lajin mayu ai hku re. Dai rai majaw gaw, anhte, ndai gaw e, ya anhte mying jahpan la na hta hkan na i? Anhte 19 ya jahpawt, 6000 kaw na gaw, mai langai hpang langai shang mat wa sa na re ai majaw gaw, 6000 garai n htu yang, ndai gaw, anhte dai lusha kam akyu hpyi hte seng ai nhpaw akyu hpyi lam, kadun ni shawng galaw la, du sa ai ni hte anhte nga ai ni shawng galaw la di na i, akyu hpyi hpang wa na re. Dai kaw na gaw, tinang lam na hkawm sa ra ai, ndai ni rai na, hkawm sa ra ai ni mung hkawm sa ra ai. Kaga, mai byin ai daram gaw anhte ndai gaw raw hpawng de let i, dai ni anhte akyu hpyi rai na i, 6000 htu ngut nna anhte ngut yang e, kalang mi bai hpungdim akyu hpyi na re. Kalang mi hpungdim akyu hpyi na, anhte bra ai, dai shaloi she magum bu na re. Dai majaw gaw, mai byin ai daram, ndai lang na lang gaw, ahkyak lami laman kaba nan rai sai. Ningsam kaba la ai aten nan rai sai. Anhte nang langai mi shang lawm ai majaw, gade daram anhte matu akyu rawng mat na, tang du mat na ngu hpe e, atsawm sha tinang hkum hpe tinang kam let e, Karai Kasang anhte hpe kam nga ai lam hpe anhte myit shingran mu na, jawm shang lawm ga, jawm shakut ga, ngu na ma, ndaram mi sang la let e tsun ai hku rai sai, chyeju.